Ça y est, elle reprend son sourire. Le sourire de Mag. Ah ouais, ça c'est un sourire figé de Mag. À quoi reconnaît-on quand Mag elle est contente, c'est qu'elle a beaucoup de moustiques collés sur les dents. Non, c'est pas sur le pavillon. Vraiment, l'avantage de connaître la reprise, c'est plus facile, tu sais où prendre les photos. Ça va venir? On a du coca, hein, c'est... Ah, M. Dior n'est pas d'accord pour aller sur la reprise. Attends. J'avais oublié ce soir. Ouais, toi aussi? Je veux bien qu'il avance pas aujourd'hui, mais quand même. Oui, il avance. Non, mais je sais. C'est par là qu'il faut rentrer. C'est vrai que devant le jury. Ah non, mais je suis. Oui. On part la même photo. On a toujours comme ça. Pas non, Benjamin. Oui. Qu'est-ce qu'on est Comment tu fais qu'elle avait une fois? C'est tout seul? Parce que Tispone, elle a fait des coups de cul. Et puis on fait là. Je vais vous faire comment ça aussi. Non.